Kutu tasarımında RGB ekranlar ve multimedya özellikleri ön planda tutulmuş. Kutu içeriğinde ise gerek malzeme gerek yerleşim açısından premium bir kalite var. Kutudan çıkanlara değinelim. Her zaman olduğu gibi bir adet hızlı başlangıç rehberi, marka odaklı 6 adet sticker, ekranlar için 1 adet kumaş bez, keycap ve switch puller, toz alma fırçası, 4 adet yedek switch, kumaş kaplı ve sargılı USB kablo. Son olarak da klavyemizin kendisi.